Selamat betemu bala menyadi ke dikerindu dalam Jesus begulai baru kitai dalam program Sada Pengadang. Awakka kitai meruan rindu, meruan lantang dalam pengidup sereta selamat dalam jaga Tuhan. Nya alai sekali tu aku agi ka nampung ngagai kitai jerita pasal aya berani kitai iya ke benama Khalid. Nya alai enti kitai ingat dalam pelajar ke udah kitai meda Khalid tu taja pun umur 85 tahun tang iya ngembuan semangat ke tinggi. Ngasai ke diri iya asai ke agi kering agi biak taja pun umur iya nyau tuai. Tang resia iya ke nyadi ngembuan semangat ke tinggi ke berani nya laban iya siku orang iya ke arap ke Tuhan. Nya alai kitai meda dalam pelajar kitai ke sekali tu siti agi resia Khalid iya nya laban iya munyi ke ku madah tadi kitai Iya ti ngasuh iya berani napi utai di mua iya, taja pun iya meda munsuh nya besai, taja pun meda kuta nya tinggi ya, sereta besai, iya nya iya ngembuan pengarap kena napi semua utai nya, lalu pengarap iya nya bepanggai ba Tuhan Jesus Kristus. Tang, enti kitai meda pengidup tudah Khaled, iya mega siku orang iya ke nempuh mayuh macham Penanggul penusah dalam pengidup iya. Ukai nya mai utai ke ditengah iya dalam pengidup iya. Enti kitai meda, Khaled mega ngasaika pengidup iya ke merinsa ba padang pasir. Enti kitai ngira ukai nya mai idup ba padang pasir. Umur Khaled 40 taun lebuh iya ninggal menua Mesir lalu iya enggau sida Musa enggau raban sida ke bukai bejalai idup ba padang pasir. Nempuh mayuh macham penusah, ari ular ke bisa, ari kala enggau pemakai sereta ai ke kadang ke enda chukup enggau mayuh macham penusah ke bukai. Kadang-kadang sida diserang munsuh. Nya alai semua utai nya diasaika Khalid lebuh iya idup ba padang pasir. Nya alai enda nyamai pengidup iya. Tang taja pen pia, pengidup iya ke tusah ba padang pasir nya enda ngalahka Khalid. Enda ngasuh iya lemi semengat. Orang ke serambau enggau iya mayuh mati ba padang pasir. Lalu Kalip tetap idup, tetap besemangat taja pun nempuh mayuh macham penguji, mayuh macham penusah. Ya. Ukai semina nya aja, Kalip mega idup dikelingi oleh orang iya ke dikumbai kitai negatif. Ya. Ya, kati kitai enda madah baka nya laban ti kitai uh, ingat lebuh sida iya ke diasuh matau menua 12 iku bala sida iya. Ka semina Kaleb enggau Josua aja iya ke madah ngagai orang mayuh kitai ulih nyerang menua nyin diatu lalu kitai ulih menang. Sida ke 10 iku madah, Anak ulih kitai, kitai tu baka buntak, kitai tu orang ke mit nadai kitai ulih telaban ke sida. Kitai tu semina baka orang nganjung paung. Ya, kitai tu deka semina nganjung diri mati dibunuh munsuh. Ya. Nya alai taja pen dikelingi oleh orang ke enda berani, orang ke mayuh negatif. Enti kitai ingat ya, dalam cerita cerita bansa Israel ke pansut ari Mesir, Sida iya ke pansut ari menua nyin kurang lebih bisi 600,000 iku. Ya, enti kitai ka meda penyampau iya ke bisi dirikod dalam Bup Kudus madah 603,050 iku. 550 iku lelaki enda nyengkaum indu enggau anembiak. Mayuh bala raban sida tu. Tang ari sepemayuh-mayuh bansa Israel ke pansut ari menua nya, ka tiga iku orang iya ke berani, tiga iku orang ke bisi positif. Ya, iya ke bukai nya takut magang. Ya, iya ke bukai nya madah, oh manah kitai nama? Manah kitai nikal, manah kitai pulai baru ngagai Mesir. Maram kitai ngiga pemimpin ke baru nganti Musa mai kitai pulai baru ngagai menua Mesir. Ka agi sida iya pulai. Nyadi ulun merinsa idup ba menua Mesir ari ti neruska pejalai sida ngagai menua iya ke udah disemaya Tuhan ngagai pengidup sida iya. Ukai semina nya aja, umur mega nyadi tau nyadika penanggul ungkup Kaleb. Munyi ku madah ngagai kitai, Kaleb udah berumur 85 taun lalu orang ti maya umur iya mayuh udah iya ke dah nyadi aki mayuh udah enda dapat agi enda dapat bejalai enti nadai bekena ke tungkat. Tang Kaleb agi terus kering, iya agi terus besemangat, agi siku orang iya ke ngembuan pemerani baka iya ke agi biak kelia. Ya, nya alai um, Nya meh kebuah aku ngumbai pelajar kitai tu aya berani tauka te sebut kitai aki berani pen tau mega. Nyadi Kalip mega ngembuan penanggul ke bukai ya. Laban iya tu mega ukai orang bansa Israel ke bendar. Enti kitai meda turun iya, iya ukai ari turun uhh bansa Israel laban iya ari peturun Esau. Ya, nyadi Esau tu ukai orang enta ukai ukai peturun iya ke diturunka Tuhan nurunka bansa Israel. Ya, tang taja pia enti kitai meda Kaleb dipilih ulih Musa nyadi pengari ungkup sida raban Judah. Ya, nya alai besai tanggungjawap nya tang taja pia Khalid bejalaika pengawa nya enggau manah nyadi pematau menua ngarika orang bansa Judah lalu iya meri riput ke manah lebuh iya pulai matau menua. Ukai semina nya aja. Kaleb tu reti nama iya dalam jaku Ibrani tauka jaku Hebrew ukui. Ya, nya alai enti kitai bisi ngembuan nama ke baka nya, pelaba aku enti kitai agi mit suah bendar orang ka beduanka kitai. Bayangkan kitai enti orang ngengau nuan ukui, ukui, ukui kenu ku orang baka ni ku kasai ati kitai. Aku enda nemu nama kebuah apai Khaled ngaga nama iya ukui. Nyangka laban iya ngasaika anak iya tu ada ba menua Mesir nyadi ulun Firaun. Ke asai iya nadai bisi pemujur ngagai anak iya laban ada nyadi ulun baka ke nyadi ukui tudah Firaun. Tang bala menyadi dalam Jesus, taja pen nama iya ukui, taja pen nama iya enda enda menyana, Kaleb siku orang iya te ngembuan kualiti iya ke bisi ba ukui iya nya. Kesetiaan. Enti kitai meda ukui tu siku jelu iya ke taluk ngagai tuan iya. Tang Kaleb enda taluk ngagai Firaun. Kaleb siku orang ke taluk ngagai sapa? Kaleb siku orang iya ke taluk ngagai Tuhan. Nya alai nya meh pemanah tudah Kaleb. Enti kitai meda lebuh Musa nulis pasal pengidup orang bansa Israel, Musa bisi nyebut pasal pengidup orang bansa Israel ba bup Ulang Adat bagi satu ayat 30 ngagai 32, dia Musa madah, Bansa Israel kenu ke iya, taja pen sida nya orang iya ke diiring ulih Petara, sida iya iya ke ditulung Petara beperang, lalu Petara ngintu sida baka apai iya ke ngema anak iya. Tang sida iya kenu ke iya, tetap enggai manggaika pengidup sida, enggai manggaika diri ba Tuhan Allah Taala. Nya jaku Musa pasal ba orang bansa Israel. Tang, enti kitai ninga jaku Musa pasal Kaleb dalam bup Josua bagi 14 ayat 9, Musa madah Kaleb tu siku orang ke tetap ati sereta nitihka Tuhan. Datai ke Tuhan besemaya ngagai iya ke nukia, Semua tanah ke dindik nuan deka diberi ngagai nuan magang. Nya alai Kaleb tu siku orang iya ke tetap ati. Ukai semina iya aja, Josua empu mega madah ngagai kitai dalam Josua bagi 14 ayat 13 ke 14, Josua lalu merekat Kaleb anak Jupineh kenu ke iya, lalu meri ngagai Hebron ngagai iya nyadika pesaka iya. Hebron mengkang diempu iya, iya nya peturun Kaleb, laban iya udah tetap ati ngasika Tuhan Allah Taala ti disembah orang Israel. Kaleb nyebut iya baka nya, Musa nyebut iya baka nya. Tuhan mega nyebut iya baka nya dalam Ulang Adat bagi satu ayat 35 enggau 36. Tuhan nyebut kenu kiya nadai siku orang ke ari serak tu deka datai di menua nya ti ami nya kenu kiya ti udah disemayaka deka diberi Aku ngagai aki ini kita. Kelimpah ari Kaleb anak Jupneh, iya ke deka meda menua nya lalu Aku deka meri ngagai iya enggau ngagai anak uchu iya menua ti udah diindik kaki iya. Nama kebuah? Laban iya udah nitihka Tuhan enggau pengabis ati. Nyadi dia kitai meda Musa bejaku baka nya, Josua madah baka nya, Tuhan pun madah mega Kaleb siku orang ke nama? Siku orang ke taluk enggau pengabis ati iya ke Tuhan. Nya meh perangai iya ke dikembuan Kaleb. Nya meh utai ti ngasuh iya berani. Menyadi enti kitai ngembuan pengarap ti baka nya, enti kitai mega ngembuan ati ti taluk ke Tuhan, hari mega deka datai. Tuhan mega deka bejaku, Oh, tu meh orang ti rinduka Aku. Iya deka diberi Aku upah ba menua serega. Iya deka masuk ngagai tanah Kanaan, menua serega ke udah disemaya. Nya alai, bala menyadi dalam Jesus, awakka kitai ngembuan pengerindu sereta penaluk ati baka Kaleb. Ti taluk sereta rindu ke Tuhan. Aram kitai besembiang. Tuhan Allah Taala Apai kami di menua serega, terima kasih sekali agi kami muji Nuan laban sekali agi Nuan ngajar kami awakka kami nyadi orang ti rindu ke Nuan, nyadi orang ti taluk ke Tuhan enggau pengabis ati kami lalu tiap iku orang ti taluk ke Nuan enda deka lebu laban Nuan deka merekat pengidup sida iya baka Kaleb ti idup enggau umur ti panjai datai ke tuai nyadi orang ti rindu taluk ke Nuan lalu diberekat ke Nuan sereta diberi Nuan upah Negeri Kanaan iya ke udah disemayaka nuan. Nya alai baka nya mega ngagai tiap iku nembiak Tuhan iya ke enggau kami begulai. Awakka sida mega rindu sereta talukka Tuhan, sereta ngambika nama sida mega ditulis di menua serega, ngambika nya meh upah penaluk sida ti rinduka Nuan, O Tuhan, iya nya Nuan deka meri sida iya Kanaan, serega iya ke udah disemaya, iya ke udah disediaka Nuan ungkup tiap iku orang ti rindu sereta. Taluk ke nuan dalam pengidup sida. Berekat semua bala peninga kami enti bisi penanggul penusah dalam pengidup sida, saup sida iya Tuhan, ngambika sida lepas ari semua utai, ngambika semua nya nyadika saksi ke pemanah nuan ti udah nyaga ngelindung sida. Terima kasih dalam nama Tuhan Jesus kami besembiang. Amen. Nya alai terima kasih ngagai kita ke udah begulai enggau aku dalam program Sada Pengadang. Nya alai enti program tu udah mai pemanah pemaik ngagai kita bala menyadi dalam Jesus, awakka kita nekan butang like sereta klik share ngagai bala pangan kita ke bukai ngambika sida mega diberekat ulih program ti baka tu. Ngambika mayuh orang ulih nemu pasal Tuhan, ngambika program tu mega ulih nyadi pemaik enggau pemanah. Enti bisi komen, anang malu, anang rawan meri komen di baruh baik ke nya manah tauka enda manah ngambika ditemu bala kami, ngambika kami ulih ngubah sereta ngaga program tu lebih manah ngambika tau mai pemaik ngagai semua kitai ngagai semua bala kitai enda nitih bansa, agama, enda nitih umur. Alai ari semua bala kami ari Hope Channel terima kasih udah enggau kami dalam program tu. Tuhan merekat semua.